ena veimama ni 8 ena veibogi ni Moniti ki na Vakaraubuka. Ena kena iyaloyalo, namaka tale ga na icovi vakarautaki ka dau soli tiko ena veibogi ni Lotulevu. Ka mo sauma ga mai na taro ka dau tarogi ni oti na kena talanoataki ena sere. Sere Vou kei Paradise Beverages ena Viti FM, e kamica qai kaci. Viti FM Sere Vou kei Drive, Fiji's ready to drink vodka. Ia na sala ni kaburaki qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena bogi vinaka nikua. Donumaki tale tu mai kina na noda porokaramu taleitaki, a dau mai vakamenemenei kina na taledi e tu vei ira na noda veimatasere. Da vakavinavinaka tale ga vei kidavaki tiko vei kemuni na sema toka mai qori ena sala ni kaburaki qo na Viti FM, 92 FM, 92.2 FM, 92.4 FM kei na 92.6 FM. Vakakina vei kemuni tale ga na sema toka mai qori ena live, ena Facebook page ni Viti FM ena bogi vinaka nikua. Noda namaka tu mai na noda sere vou ena mai voqa voutaki tale vei keda ena bogi edaidai. Ia, da vakavinavinaka tiko kei na kabani qo na Paradise Beverages ni sa mai rogoca na noda masu ena vuku ni na icocovi e dau vakarautaki, vuqa era na feedback ga dau mai ciqomi tiko. Vei ni lailai tiko na veika e vakarautaki me baleta tiko na vuku ni vakatataro e dau biu ena vuku ni program qo, e. Noda dau kilakila se o cei na iliuliu ni matasere se na veitaro eso. Ia, ena bogi vinaka nikua, eratou sa mai lesu na tabana ni veiqaravi qo nei Paradise Beverages, ka sa tiko tale ga kina qo na hamper ka vovou, ka sa na veisivisivitaki tiko ena veimacawa. Veimacawa sa na veisivisivitaki tiko na hamper qo. Na hamper qo, kevaka mo na vakamacalataka yani vei kemuni na turaga na marama, loma e toka kina qori e dua na, dua beka na cargo hat qo. E na Tribe e volai toka kina. E a matai ni ka e tiko loma ni hamper. Vaka kina e dua na nomu singileti. Toka tale ga qo ena loma ni hamper qo. Vaka kina, toka tale ga ni loma ni hamper qo e dua na nomu Bluetooth speaker lailai. Vaka kina na veika eratou vakarautaka tale toka ga ena bogi vinaka nikua. Oya na nodratou ivoli ga. Oya e va na memu ken. Oya na Tribe. Sa tawa ni tale toka ga vakamatau ena dua na kena kato. Ka vakabauta ni qo na veika eratou sa vakarautaka tiko mai na tabana ni veiqaravi qo ni Paradise Beverages me baleta tiko na vuku ni cocovi. Me baleta tiko na noda veisivisivi ena vuku ni sere vou. Sere vou qo mai vei ira na veimatasere, da vakavinavinaka kina vei kemuni kece na dau ni sere, dau ni vucu. Ena vuku ni nomuni dau biuta tu mai na veisere vinaka vei ira na lewe ni vanua me ra dau mai rogoca. Ia da vakavinavinaka kina ki na kabani qo na Paradise Beverages ni sega ni tu vakasuka ena nona tokona tiko ga mai o koya na taledi e tu vei keda. Vakabibi vei ira na lewe ni noda vuvale ka ra lewe tu ni noda veimatasere. Ia na noda sere vou ena bogi vinaka nikua, Savu Koula kei Yanawai. Qo na matasere qo, na Savu Koula kei Yanawai, Na Noqu Dodomo. Taumada vakabula sere qo vei Vili Laisenia, bula vinaka. Vakakina vei Mori Dakai Colowaka mai Nabukelevu, Serua, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi vinaka nikua. Vakakina ki vei Tevita Naodele, ni bula vinaka, cola vinaka, cola vinaka. Vasu ni Beqa, ni bula vinaka. Vakakina ki vei Lina Vasu, Tinai Tara, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani mai Navukailagi, Gau. Me qai nanumi ga yani kina o kemudou ga na vakasaka vakayakavi toka ga qori e Waitadralagi House, ena kedratou na mai caka sola tiko ga qori na nomudou koronivuli e Lasea Primary School. O Joe Mane Kurunawai, bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori vei Vince Una Seini, e vei nanumi tiko ga yani qori o Joe e California. Vakakina vei Tex Rokoqica, ni bula vinaka. Vasimaca Bole, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Me nanumi ga yani o ratou na gunu yaqona tiko ga qori e Nukuilau, Navosa, vei Ben Vasu, Lekima Sikeli. Vakabibi ga vei nodratou bameti o Vasco Bole. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou ena wasi ni gauna vinaka qo. Ia qo na noda sere vou. FM, Serevou kei Tribe. Fiji's ready to drink vodka. Ia na noda Serevou ena bogi vinaka nikua, da vakavinavinaka na kabani qo na Paradise Beverages ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena wase ni gauna vinaka qo. Qai namaka tale tu ga mai na kena taro, e sa na vakarau biu sara ga yani qo ena bogi vinaka nikua. Vakabula tu ga yani qori ki vei Mosese Jimi, bula vinaka mai, Morgan Jimi, Wailada Lami, dou bula vinaka. Vakakina vei Jali, bula vinaka. Me nanumi yani kina qori vei kemudou ga na tiko ga qori, vei Bau Tailevu, vei Tuwai, Rusila kei na Susana. Vei nanumi tiko ga mai o Livai mai Ovea Bau Tailevu, dou bula vinaka. Lagilagi Tuiviani, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani qori mai Savusavu, tinai Esther, ni bula vinaka. Mai Kocoma, vakakina vei Naiko Mate, Aunty Marama, bula vinaka. Vakabula tale tu ga yani qori ki vei Keleni Domo, ni bula vinaka mai Nadi Back Road. Vakabula tale tu yani vei Salote Wainiu, ni bula vinaka. Me nanumi ga yani kina qori vei mai Nasiliaga, Nasaliaga. Vei kemudou ga na Tia, Madam Una, Nana Maria, o Peli, o Laisa, Sada, Bale, Tia, Nirabe, Miri kei Wati, vata kei Melia, dou bula vinaka. Aku Sinda Ana, ni bula vinaka. Bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni Lusiani Raica, malo bula mai Komo. Me qai nanumi yani kina qori vei Feremi, Cua, Rosi, vakabibi ga vei ira na cauravou, vala tiko ga qori na soso yaqona. Ei, Savi Devi, bula vinaka, bula vinaka. Vakakina vei Eroni, Roko Tui Tavuki, ni bula vinaka, bula vinaka mataqali. Meri Tabua Dromo, ni bula vinaka, bula vinaka tau. Nanumi ga yani kina qori na vuvale mai na Bunicibi. Vakaturava vei dratou na veitubuni, Sivo Rosi. Seci Ligaira, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori na vuvale na Iserelagi House. Ga qori mai na Qele Damu, ratou ga na gone, o Ilisoni Ligairi, Isireli, Lusiana, o Saini kei kemuni ga, o Seci. Ka sega tale ni guilecavi kina o Ropate ka qaravi Tavi Tuva Cakacaka tu mai Nadi. Rupeni Adiani, dou bula vinaka, sema sara tiko ga mai na Sau Moce ena Yatu Lau. Malo, e. Vakakina vakabula tale tu yani vei Iliesa Levatia, Colaoka, mai na Bukelevu, Serua, me qai nanumi ga yani kina qori. Vei kemudou ga na dadabe tiko ga qori, e Rege House, Vilimoni, Sireli, Esala, Viliame, Peli, vakabibi ga o koya vei nanumi tiko yani Iliesa Levatia, e. Bula vinaka. Vakakina vakabula tale vei Vasu na Vunisinu. Bula vinaka, me nanumi yani kina qori na koro mai na Vunisole. Vakatale kina o ratou na timi ni Drua, e. Roeta, Roela Waqairapoa, bula vinaka mataqali, vosota, mai na Vakai mai Nadi. Naiko Mate, Aunty Marama, me nanumi ga yani kina, caka toka ga qori na gunu ni veitalatala vei ratou o Leba Revuki. Vakanuinui vinaka tiko ga yani na nomudou lakolako ni mataka ena sasa vakara, e. Viniana Sasani, ni bula vinaka mai Sawani mai Bua, bula vinaka tau. Vakakina vei Isimeli, Roko Tavoni. Sema sara tiko mai na rokoroko ya o Sabeto mai Nadi. Kapikini SK Natovu, cola vinaka, me nanumi yani kina qori na matatimi ni Nabau ena Nausori Highland. Ena vuku ni vavarau ni qito ena siga Vakarauwai qo, e. Josiua Namawalu, cola, cola vinaka, cola vinaka. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi vinaka nikua. Kosinta Ana, me nanumi yani kina isa, ga tovata kaci tu ga na Viti FM, kaci qai mucho. Wananavu, wananavu, Junior Toka, bula vinaka tau, sema tiko ga mai Kempsey, New South Wales, me nanumi ga yani kina vei Kalinisea, Marama Toko, Kania kei Sesoni Tokoyawa, vinaka vakalevu, e. Keiti Bau, bula vinaka. Me nanumi ga yani kina vei iratou mai Seaqaqa, vei Senaca mai Nasikeci. Me nanumi tiko ga yani qo o Mrs Kauata mai Lomaivuna School Compound mai Naitasiri. Lena Railau, ni bula vinaka. Yadra, yadra vinaka, me culacula tiko ga qori mai Togavere, dou bula vinaka. Silvia Neo Qolikoviti, bula vinaka tau, sema sara tu mai Vucitoka, Seaqaqa. Taito Lalabalavu, malo bula mai Keteira, Moala mai Lau, Lena Railau, ni bula vinaka, me nanumi yani kina qori. Vei kemudou ga na nodratou qasenivuli ni detox, Uncle Papa, e. Lusiane Raica, malo, malo. Bill Navuasese, mataqali, ara na yadra, me nanumi yani kina vei kemudou ga qori, Yava Kivi, Sewale. Lautiki Victoria, bula vinaka tau, me nanumi yani kia Ireland, Apisai Tubuna, ni bula vinaka mai tau, me nanumi ga yani kina qori, na soso yaqona vakayacori tu qori mai Laselevu, Naitasiri, vei tamai Lusia, kei tamai Laqere, Sideline, kei tau na gone ni Vanua Levu, noqu taleai. Qo Apisai Tubuna mai Hydro, e. Monasavu, dou bula vinaka, e. Vakanuinui vinaka tu yani Mats. Ena bogi vinaka nikua, vei kemuni kece tale ga na sema tiko mai ena wase ni gauna vinaka qo. Vakabula tale toka yani qori ki vei Maria Koroi, me nanumi yani kina na matavuvale na Rokodreu e Waikete, Nakelo, Tailevu. Sadam Palpi Bainivalu, vunarewa ga ko e cola vina. Matilolo mawa, matilolo mawa na isoqosoqo ni youth ni tabagone, vakabibi ga vei Temo kei Diele, sa batabata dina o Valley Road, e. Phantom, bula vinaka. Isa, kele sara ga qo ena dua na tauni ena North kei Perth, ena dua na draiva balavu dina, se biubiu mai Perth na noa. Ena 10 AM 4, oi, qo ena baravi kei Carnarvon. Mataka Cadruci tale na 600 km. Sa yawa. Ia, Phantom gona, e? Dua, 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 dua. Nasoni Kuriago, bula vina. Ni vinaka tale tu ga yani na toka ni yadra bogi tiko ga qori mai na Tadola. Sa loloma bibi tu yani vei kemudou ena bogi vinaka nikua. Cava tale toka i keri na porokaramu qo ni Rogo Sere Vou, qai namaka tiko mai na vakatataro ena biu yani vei keda ena dua na gauna lekaleka mai qo, e.